Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Fresh, brand new day today. ఈరోజు తాజా దినము. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. దేవునికి మహిమ కలుగును The గాక. Lord is good and His mercy endures forever. ప్రభు మంచివాడు, ఆయన కృప నిరంతరం ఉండును. Praise the Lord. Praise the Lord. I know you are a Bible lover. నాకు తెలుసు మీరు బైబిల్ని ప్రేమించువారు. You are a Jesus lover. మీరు యేసుని ప్రేమించువారు. And you are enjoying the series on Elijah, Elisha. మీరు ఏలియా ఎలీషా యొక్క సిరీస్ ని ఆనందిస్తూ ఉన్నారు. Many of you are hearing this 2 times, 3 times, whole day. మీరు చాలా మంది దినమంతా వీక్షిస్తున్నారు, 2-3 సార్లు వింటూ ఉన్నారు. I celebrate all the feedbacks, all your experiences, all your testimonies. మీ ఫీడ్బ్యాక్లు, మీ సాక్ష్యాలు, మీ అద్భుతాలు నేను ఎంతో ఉత్సహిస్తూ ఉన్నాను. Amen. Amen. Today's power packed topic is ఈ రోజు శక్తివంతమైన అంశము the miracle of restoration. ఇదిగో సమకూర్పు అద్భుతము. The miracle of restoration. సమకూర్పు అద్భుతము. And this is part 33. ఇది 33వ భాగం అండి. Hallelujah. Hallelujah. Let's turn to 2 Kings 8 chapter verse 1 to 6. రెండో రాజుల గ్రంథం 8వ అధ్యాయం 1 నుంచి 6 వరకు చూద్దామండి. Verse 1. మొదటి వచనము. Then Elisha spoke to the woman whose son he has restored to life, saying, Arise and go, you, your household, stay wherever you can, for the Lord has called for a famine, and furthermore it will come upon the land for 7 years. ఒకనాడు ఎలీషా తాము బ్రతికించిన బిడ్డకు తల్లి అయిన ఆమెను పిలిచి, యెహోవా క్షామకాలము రప్పించబోచున్నాడు గనక 7 సంవత్సరములు దేశంలో క్షామం కలుగునని చెప్పి నువ్వు లేచి నీవు నీ ఇంటి వారికి అక్కడికి వెళ్ళమని చెప్పాను. Hallelujah. Hallelujah. This is the same lady whom prophet Elisha through his prayer has resurrected the young boy. అయితే ఇదే స్త్రీ యొక్క కుమారుణ్ణి ఇదిగో ఎలీషా శక్తి చేత మృతుల్లో నుంచి లేవనెత్తి ఉన్నాడు. And now by the prophecy word Elisha predicts a very big problem is coming to the entire nation. అయితే ఇప్పుడు ఎలీషా ఎంతో గొప్ప విపత్తు క్షామము దేశం మీదకి రాబోతుందని తన ప్రవచన వాక్కుతో చెప్పి ఉన్నాడు. And he tells the lady to take her household as a family, leave the country because a very big problem is coming, and this problem, this famine is going to be over 7 long years. It's going to continue. 7 సంవత్సరములు దేశంలో క్షామం కలుగును గనక నీవు నీ ఇంటి వారిని తీసుకుని నీవు అనుకూలమైన చోటికి పోమని చెప్పుచూ ఉన్నాడు. Hallelujah. Hallelujah. Wherever you want to go, please leave this place quickly. Famine is coming. ఎక్కడ నీకు అనుకూలమో ఆ చోటికి వెళ్ళి త్వరితంగా వెళ్ళు, ఎందుకంటే క్షామం వచ్చున్నదని చెప్తున్నాడు. Verse 2. రెండవ వచనం. So the woman arose and did according to the saying of the man of God, and she went with her household and dwelt in the land of Philistines for 7 years. ఆ స్త్రీ లేచి దైవజనుని మాట చెప్తున్నారు, తన ఇంటి వారిని తోడుకొని ఫిలిస్తీన్ల దేశానికి పోయి 7 సంవత్సరాలు అక్కడ వాసం చేశాడు. Thank God for the word of the prophecy which protects the people from such severe famine. అలాంటి భయంకరమైన క్షామం నుండి భద్రపరచు ప్రవచన వాక్కును బట్టి దేవునికి వందనాలు. Hallelujah. Hallelujah. She goes to the land of Philistines 7 long years. She and her household are safe and they are living there. ఫిలిస్తీన్ల దేశమునకు తను వెళ్ళి 7 సంవత్సరాలు తను తన ఇంటి వారును సురక్షితంగా ఉన్నారు. Verse 3. మూడవ వచనం. It came to pass at the end of 7 years the woman returned from the land of Philistine, and she went to make an appeal to the king for her house and her land. అయితే ఆ 7 సంవత్సరాలు గతించిన తర్వాత ఆ స్త్రీ ఫిలిస్తీన్ల దేశంలోనికి వచ్చి తన ఇంటిని గురించి భూమిని గురించి మనవి చేయుటకు రాజునొద్దకు పోయాను. Now imagine. ఊహించండి. Now there is a situation in this lady's life. ఈ స్త్రీ యొక్క జీవితంలో ఒక సన్నివేశం ఉంది. Because of the great severe famine. ఇదిగో గొప్ప కరువును బట్టి. And because of the oracle of God. దేవుని యొక్క వాక్కును బట్టి. She leaves to Philistine. ఫిలిస్తీన్ల దేశంలోకి తను వెళ్ళింది. For 7 long years. 7 సంవత్సరాలు అక్కడ ఉంది. And now she has lost her land, her house and everything. తన భూమిని, తన దేశం, తన ఇంటిని తను పోగొట్టుకున్నదిగా ఉంది. Now again she needs a house, she needs a land, she needs a property, she needs everything. అవును, తన యొక్క భూమి అవసరం ఉంది, తన ఇల్లు అవసరం ఉంది, తన యొక్క ఆస్తి అవసరమై ఉంది. Now she goes to the king to appeal for her land and property. అయితే తను రాజు యొద్దకు వెళ్ళి తన యొక్క భూమి కొరకై, తన ఇంటి కొరకై తను ఆ మనవి చేస్తూ ఉంది. Hallelujah. Hallelujah. Look how supernaturally God intervenes for this lady. ఈ స్త్రీ కొరకై సహజాతీతంగా దేవుడు ఎలా జోక్యం చేసుకుంటున్నాడో చూడండి. It is not that very simple to just go to the king
king and tell the request, and it is not that the king is going to answer. No, unless God does something, the king cannot do anything. ఏదో సామాన్యంగా వెళ్ళి రాజుకి చెప్తే రాజు చేయడం అంత సులువు కాదు. ఇది దేవుడు జోక్యం చేసుకుంటేనే కానీ ఆ రాజు మనవి Look at the supernatural intervention. చూడండి సహజాతీతమైన దేవుని యొక్క జోక్యం చూడండి. Verse 4. Then the king talked with Gehazi, the servant of the man of God, saying, tell me, please, all the great things Elisha has done. Wow. రాజు దైవజనుని పనివాడుని గెహాజీతో మాట్లాడి ఎలీషా చేసిన గొప్ప కార్యములన్నీ నాకు తెలియజేయమని ఆజ్ఞించి ఉండెను. Amen. Amen. When the lady is walking and coming into the king's palace, ఎప్పుడైతే ఈ స్త్రీ తను నడుచుకుంటూ రాజు భవంతిలోనికి వస్తుందో, she has a problem. తనకు సమస్య ఉంది. She has a situation. తనకు సన్నివేశం ఉంది. She has no house. ఇల్లు లేదు. Her property is gone. తన యొక్క ఆస్తి పోయింది. She is on the road now. తన వాస్తవంగా చెప్పాలంటే వీధిలో ఉంది. There is no proof. ఏ మాత్రం ప్రూఫ్ లేవు. But look at how God works for her. అయితే చూడండి దేవుడు ఎలాగూ తన కొరకై పనిచేస్తూ ఉన్నాడు. Same at that time. ఆ సమయంలోనే The servant who was with Elisha, ఎలీషాతో ఉన్న పనివాడు, whose name was Gehazi, he was talking with the king. రాజుతో తను మాట్లాడుతూ ఉన్నాడు. And the king is so interested. రాజు ఎంతో శ్రద్ధ కలిగి He is asking to గెహాజీని అడుగుతూ ఉన్నాడు. tell me the stories of the miracles that Elisha prophet has done. ఎలీషా ప్రవక్త చేసిన అద్భుతాలన్నీ కూడా నాకు వివరించమంటాడు. Hallelujah. Hallelujah. Now verse 5. 5వ వచనము. Now it happened as he was telling the king how he had restored the dead to life, there was the woman whose son he restored to life, appealing to the king for her house and for her land. And Gehazi said, my lord, O king, this is the woman and this is her son whom Elisha restored to life. Wow, what a direction of God. Say hallelujah. Wow, hallelujah. దేవుని ఎంత గొప్ప నడిపింపు. అతడు ఒక్క మృతునికి ప్రాణం పోసి తిరిగి రప్పించి సంగతి వాడు రాజునకు తెలియజేయుచుండగా ఎలీషా బ్రతికించిన బిడ్డ తల్లి తన ఇంటిని గూర్చి భూమిని గూర్చి రాజుతో మనవి చేయవచ్చును. అంతటా గెహాజీ, నా ఇల్లవాడైన రాజా, ఆ స్త్రీ ఇదే, మరియు ఎలీషా తిరిగి బ్రతికించిన ఆ బిడ్డ ఈవిడ బిడ్డే. Hallelujah. Hallelujah. So Gehazi kept on talking stories after stories to the king. రాజుకు వృత్తాంతం వెంబడి వృత్తాంతం చెబుతూ ఉన్నాడు. It was so interesting for the king. రాజుకు ఎంతో శ్రద్ధ గలుపుతూ ఉన్నాడు. And he began to narrate about the resurrection of the lady's son whom Elisha brought to life. ఎలీషా ఎవరే ఈ స్త్రీ యొక్క కుమారుణ్ణి మృతుల్లో నుండి తెచ్చాడో ఆ విషయం చెప్తూ ఉన్నాడు. And as he was talking about that lady, ఆ స్త్రీని గురించి తను మాట్లాడుతూ ఉండగా immediately at the same time, అదే సమయంలో this lady walks in the palace. ఆమె ఆ యొక్క భవంతిలోనికి నడుస్తూ వస్తుంది. Wow, what a coincidence. ఓ ఎంత చక్కటి ఆ యొక్క సందర్భము. What a timings. ఎలాంటి సమయాలు చూడండి. That is the Kairos moment of God. అది కైరోస్ దేవుని యొక్క కదలిక అయింది. Divine moment. అది దైవికమైన కదలిక. God makes things to happen at the right time, with the right people, with the right place, doing the right thing. The Kairos moment of God. It's a supernatural intervention of God. Say hallelujah. చెప్పు హల్లెలూయా. సరైన సమయంలో సరైన స్థలంలో సరైన వ్యక్తులతో కైరోస్ సమయాన్ని కలిగించు దేవుడు అయి ఉన్నాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. He could have come at some other time. ఆ స్త్రీ వేరే సమయంలో రావచ్చు కదా. Or Gehazi could have come on some other time. గెహాజీ కూడా ఏదో ఒక సమయంలో రావచ్చు. Gehazi could have talked about some other narration. వేరే అద్భుతాన్ని గురించి తను మాట్లాడవచ్చు. See how God arranged the Kairos moment. చూడండి దేవుడు ఎలాగూ కైరో గడియలను ఏర్పాటు చేస్తాడు. Hallelujah. Hallelujah. Right thing will happen at the right time, the right people and the right place. That's the Kairos moment of God. సరి అయిన విషయం సరి అయిన సమయంలో సరి అయిన స్థలములో సరైన వ్యక్తులకు జరుగును. అదే కైరోస్ కదలిక. And immediately Gehazi looks at this woman. వెంటనే గెహాజీ స్త్రీ వంక చూస్తాడు. Says, "O king, ఓ రాజా, she is the lady. ఈవిడే ఆ స్త్రీ అయి ఉంది. She is the lady ఈవిడే ఆ స్త్రీ అయి of ఉంది. whom I am talking about." నేను ఎవరి గురించి మాట్లాడుతున్నానో ఆ స్త్రీ ఈవిడే. Amen. Amen. And then the king restores everything she lost. అయితే రాజు తనకు ఏదైతే పోగొట్టుకున్నదో అదంతటిని తిరిగి ఇస్తాడు. Hallelujah. Hallelujah. Supernatural intervention of God. సహజాతీతమైన దేవుని యొక్క ఆ యొక్క జోక్యం చేసుకోవడం. Some of you are watching. మీలో కొంతమంది చూస్తున్నారు. You have some court case. మీ కోర్ట్ కేసులు కలిగి ఉన్నారు. You have some police station case. మీరు పోలీస్ స్టేషన్ లో కేసులు Some people are unjustly fighting with you. మీతో ఎవరో అక్రమంగా పోరాడుతూ ఉన్నారు. Some people you lost many things in your life. మీ జీవితంలో అనేక విషయాలు పోగొట్టుకున్నారు కొందరు. But today అయితే ఈ రోజు God is bringing his divine
supernatural kairos moment in your life. సహజాతీతమైన Glory. కైరో గడియను దేవుడు మీ జీవితంలో తెస్తూ ఉన్నాడు. Supernatural restoration is coming. సహజాతీతమైన సమకూర్పు కలుగుచూ If ఉన్నది. you dare to believe the word of the Lord, దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని నమ్మడానికి ధైర్యం చేయి. restoration will begin in your life from today onwards. ఈ రోజు నుండి నీ జీవితంలో సమకూర్పు కలుగుతుంది. Hallelujah. హల్లెలూయా. Come on, let us pray. రండి ప్రార్థన I చేద్దాం. want to pray for you. నేను నీ కొరకై ప్రార్థన చేయగోరుతున్నాను. Father, I thank you for the restoration season. తండ్రి సమకూర్పు సమయాన్ని బట్టి నీకు The kairos moment has come in their life. కైరో యొక్క సమయం వారి జీవితాల్లో The వచ్చిన sun of righteousness is dawning upon them. నీతి సూర్యుడు వారి జీవితంలో ఉదయించిన Thank you for the miracles. అద్భుతాలు బట్టి వందనాలు. Long time pending things, Lord, you are answering and releasing it. ఓ చాలా కాలికంగా దీర్ఘకాలికంగా ఏవైతే Glory. పెండింగ్ గా ఉన్నాయో వాటికి జవాబులు The breakthroughs are coming. ఇదిగో విడుదల కలుగుచున్నాయి. Lift up your hands and receive whatever miracle, whatever prayer answer, whatever breakthrough you want. God is releasing that for you right now. చేతులైతే పొందుకో. ఏదైతే అద్భుతం కావాలో, ఏదైతే విడుదల కావాలో, ఏదైతే నువ్వు అడుగుచున్నావో పొందుకో. I call it as done. అది జరిగిందని నేను నమ్ముచున్నాను. In Jesus' mighty name. యేసు శక్తివంతమైన నామములో. And all of you say amen. మీరందరూ చెప్పండి ఆమేన్. Hallelujah. హల్లెలూయా. It's a restoration. సమకూర్పు. Thank the Lord. వందనాలు చెప్పు. I know you are blessed. నాకు తెలుసు మీరు దీవింపబడ్డారు. Share this message with someone. ఎవరితోనైనా ఈ వర్తమానాన్ని See you పంచుకోండి. tomorrow. రేపు నేను మిమ్మల్ని చూస్తాను. Amen. ఆమేన్.